Tuumbiɛri ka ʒiya m bori nim kpɛ heaven Kaman how? So you see Ghana binshɛɣu kam ti yɛri ni politics is not good for us maa ti bela Ghana like n tiɛha with my age once kaman ku nyɛ bee twice n bala ka n ku chaŋ Ankara n ti ku chirigi ziligi ka di chana a ku chaŋ zaɣ kurili maa Samari ko shɛli a mi din bahi bahi yoli ʒiya shɛm so now a new era ti nyɛ ka ziligi ninneesim kanna ka zaɣ pala kanna ka ti nyɛ kaman bɛ daa chaŋ ti loobi ka shɛli gba kana Ghana bee ka ti da shɛli with our own money the tax payers money so ziligi maa ni paana Ghana ka ti zaa yɛli ni okay wow ti nyɛ new something to eh, boast of ti nyɛ new train ka di yɛn n serve Ghanaians ziligi maa tɛɛsib dali ka di crashi din crash maa di paya di chani ti lɛbi luhi di paya di chanimi ka kparibu ti cross li ehe ziligi maa ku kamina yaa ka Adam bia ku nu o burukutu ni pɛrɛkɛsɛ ni ŋɔ n ku zaŋ o kia kamani n zaŋ ba railway maa zali ŋɔ ka ziligi maa kana ti kpe dinni analysis shɛli ti yɛn niŋ nyɛmi you see bɛ yɛrimi ni loori maa ni kaman eh, ni di daa saɣimmi ka lala niri maa zaŋli paaki ni di zaa ʒiri you see Kaman how program zuɣu eh, a nyɛla new to our channel before ka n analyze ti ka subscribe ka dihi bell contents ŋɔ maa nyɛla a yɛn nyɛ shɛli ka teeri a yɛ Abdulbasit Kuchi and this keep la signing a buɣi niŋ program zuɣu you see a yi nyɛ video maa loori maa ni paaki shɛli maa a yi be a basiira ni Ghana konko ka a yɛn mali hankali ka Ghana yaa ka bi taai di story maa ka yɛn a damli ni di saɣimmi ka paaki. You see, doo Naawuni ni tooi niŋ laa, binshɛɣu kam ni tooi niŋ. Ziligi maa, laa loori maa bi saɣim za shɛli polo kamani yaa railway maa din mali kaman wide angle bee long angle ka di ni tooi yi shɛli polo na ku kanna ka yuuni di tooni. Bɛ bi paaki li laa. Bɛ ka bɛ paaki li mi kamani curve a yi ŋmana kamani sarati a yi ku ŋmana ka chirigi bini maa. Bɛ bɛ paaki li la curve ka di nyɛla yaa ziligi maa ŋun yi ku ŋmaligi na o yɛn nyɛli mi shee o kpe dinni. To yɛn yɛla a a nyɛ din paaki nimaani maa ti yɛli ni politics bi viɛli gari maa to n nyɛli kamani how program di pa NDC nim n paaki li nimaani eh to n yihi NDC di pa opposition nim n paaki li nimaani eh ni kama yaa bi saɣim current government bukaata bee bi saɣim current government yuli then di nyɛmi kamani yaa ban ku su ti ŋɔ maa noo zaŋli chaŋ ti zali nimaani Eh, ni di ŋme n-wurim, di saha bɛ ni bo laɣa para pahi. Bɛ ni di ya ni ti dali la kɔbigu ni something la, ka bɛ ni ti dali la tusa, tuha ni something. Politics is just a dirty game. Ghana ka bɛ kaya ni ti dam story maa, ni di nyɛla accident. So yi bi doli zali kpana, hali bɛ ni yɛn tɛsti ziligi maa yaa, bɛ yɛlami yaa, ziligi maa tɛsti first trial maa, di tu ni yi niŋ check up nya because yi niŋla palli maa sɔŋ for days, di tu ni yi ku niŋli nya nya yaa, bua do di zuɣu, piɛɣu do di zuɣu bee mɔri bili soli maa zuɣu bee kamani yaa kuri shɛŋa ŋɔhiya because yi bi niŋ check up ka taɣisi chaŋ ti ŋooi kuri shɛli ka yi daai ziligi maa bahina like hankali bi deeri li. Yi ku yɛn chɛki mi, ti ni niŋ kurisi maa yaa, ma a ma tiri a nyarili ka taɣisi zuri ŋɔhiri ziligi naba ŋmahiri li. So yin bi chɛki maa to sarati bi niŋ ka o daa ku kanna ka taɣisi ti zu ŋmaai palli maa luɣi shɛli polo yiɣi o chana kumbuŋ ka o lee kuli be sabiligu. No, sometimes yi yɛri ti la yɛltɔɣa Ghana ka ti hankali ni tooi deei li. It doesn't make sense. Driver maa maŋmaŋa yi di fiila a ni nya yaa ka accident n-nyɛ li. Ka ku ʒiya ni so tɔri n biɛri maa kamani n ba alaasai shiri ku zaŋ o kia na n-ti paaki ziligi naba zuɣu yi ni ŋma ʒi shɛli maa yi nyɛ yɛlimaŋli ka di ku ti Ghana muni maa zaa the whole Ghana ka so ŋun ku ti ti samli ka yi gbaagi o ti kpari ka ti o 6 months to yɛn yɛla maa hali 6 months maa din nyɛ planning maa bɛ ni gbaagi o 6 months maa eh o ka jail Bɛ ku yɛn ti o la 6 months maa, a wula nyin di pun dari dako nti tiri o maa bee m-bɔhi. 6 months maa ka zaŋ o chaŋ n-yihi a ka o ti ku du o kukɔri ni ka yihibu dali maa ti paai ka bɛ kana nti lan labisi uniform maa yɛl o ka ni bɛ ni daa kpari so la ka bɛ yooi. That is Ghana for us. Bee ka laa gba, Naawuni zuɣu ni ʒiya ŋɔ ka bɛ ti ma 2 billion ka yɛli ni bɛ kpari ma 6 months. Di viɛli gba hali bɛ ni tooi niŋ o 10 years. Ka di ku yɛn deei la 2 billion. Ka chaŋ ka bɛ ti kpari ma 6 months. Ma di viɛla, daa maa viɛla. Hali bi bi niŋli 1.5 gba di viɛla. Man ni deei. Ya, lala niriba ku beni. Ti yɛn zaŋ n plan ti ŋɔ, we are locking you up for 6 months ka yɛn taai ŋɔ. It's good for me and my family. 6 months maa ni yina din niŋ binshaɣu. So chɛ ka ti wisira. What kind of a country is that? Ka tinim ku da ziligi. Kamaa ka yi ti zaŋ zaŋ ni so kamaa doo maa hali di nyɛ ŋuni n paaki li o gariya yɛlimaŋli. Domi di bi tumda ka o ko n ʒi ziligi naba zuɣu ma ti nyɛrili. Ankara mini Kumaha niriba bi ʒila ziligi naba zuɣu. So ziligi naba yi bi tumdi kaman zaŋ n loori na ma parking place n bala. Yeah, because ti zaa mi Ghana niriba na bi tumda. So testing day maa throughout from Genesis to ya polo, from point to point, di tu ni nim check ka make sure binshaɣu bi niŋ because di bela mɔɣuni ka be niriba puri ni. Hali di ku nyɛ pala gba di pa shɛli n ma so zaŋ o bia lahi chaŋ puuni ka bia maa gbam ti ʒi di zuɣu yi ku o yini like what what sort of Abdulbasir Kwechira kuɣulana as always Small n za kamara nyaanga Yusuf Abu Turzong ŋuni n produce episode ŋɔ maa ka di paagi a na. A nyɛla new to our channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. A nyɛla ŋun yɛn nyɛri contents anytime ka ti n bahiri contents ŋɔ maa Kaman How program zuɣu. Peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman How.